Okay na ka na. Pan? Kumain ka na lang yung pera eh. Naimbag nga bigat yung aming kakabsat nga da dito'y Central United Methodist Church and kastamet kadagiti kakabsat tayo nga da iti pagtaingan ta magpagdaydayaw. Kastamet kadagiti kakabsat nga adda iti naduma-dumang lugar nang nangruna kadagiti at nabalasi tao nga magipagmaymay sa ati panagdayday tayo kini Apo Diyos. Dawatin mi nga road, kakabsat nga i-download yu iti liturgy tayo, manipod iti Facebook page, iti Central United Methodist Church, tapno, nilyaman nga technical problem ngayon tayo ma-encounter, kaya tada iti kahit tayo, kabayatan ti panagdaydayo tayo. Katagiti kakabsat, makabael nga tumakder, kahit dawatek nga tumakder tayo naman ako. Niyawe ti pagkamangan dagiti mairurumen, natalged asarikit-kit ti naririmo kapanawen. Talken ka na ka o apo, dagiti makaamuken ka, dagiti agkamangken ka, di mo paypayan ida. Agkanta kayo kadagiti pagdayo iti apo nga agturay ijayson. Dagiti naramid na pakaamuyo kadagiti nasnasyon. Sinalagap ti Diyos kadagiti agsagsagaba, wen di na malipatan dagiti sangsangit da, ket dusaen na dagiti mangranggas kadakswada. Tayo amin. Kasya na ko apo, kasya na, kitaem panangranggas kadagiti gumura kanyak, iti patay o apo isalakan na. Agtalinad tayo morod nga nakatagder, kaya't kantayin tayo, iti bumilig kay Kenesos, akas himno ti panagdaydayaw.
ko'y ken Jesus, Isus, pagtalkan niyo. Agsagap ko'y ken kuana, Isus, tipik sa'yo. Evangelyo't bileng iwing kayak kararag, noong ay pitipegat, di kay to agaman. Bumili ko'y ken Jesus, bakal dinagmayang, itaumurti ko at baligin mong bigat. Itinto ak baligin na ikan malangat, agkaing tunya'y langit, at nga tayo nabiyang. Kararag tayo. Apo Diyos, amami nga nailangitan, idaydayaw mi tinagan mo. Pagyamanan mi unay, Apo Jesus, tanapailan mi manen nga magpagdaydayaw itapigat. Babaen itin kami umay dito'y templom, ken babaen iti online worship service. Pagyamanan mi Apo, tibiyag nga inted mo kata kami. Iting ka mga rod, panagdaydayaw itang abigat, ket makikada ka dito sumugtong galmaysa, ipariknam ta sa linong mo, Apo. Sapay kuma, tamay tanok mi, iti kina Diyos mo. Dawatin mi, o Apo, nga bendisyonam, ti aramateng nga mensahero, itang Domingo. Babaen, tinaitaklan nga naga ni Apo Jesus, italek mi amin dagitoy. Amen. Kakabsat ko, dinggen tayo ti palagip ni Pablo nga apostol. Agbabawi kay nga rod, ket agsubli ka iti Diyos, tapno pakawanan na dagiti basbasolyo. Aramidin nyo daytoy, yegto ni Apo Diyos dagiti panawen a panaginanayo. Ket ibaon ng tupay ni Jesus, ti Kristo at tinudingan na nagpaay kata kayo. Aramatin tayo nga rod daytoy, akan ito tinaulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo, kakabsat. Katno da kabailan nyo. Nagparintumeng kadagiti sangwanan, ititugtugaw yo, tapagparintumengan, kabayatan tin tayo, panangyebkas. Dagiti hadong pagkurkurangan tayo ken Apo, kas, panagkonfesar. Kitaramatin tayo na ito'y nga kanito, kakabsat. Kabayatan namat iti panagtuktukar nga nalinaay daytoy organista tayo. Pagkararag tayo. O Diyos, si kakabadang tentalklin mi. Umararaw kami ken kaita. Awan pakaikaryan mi iti sangwanam gapu ta aduunay dagiti paglablabsingan mi. Man nakabali na Diyos,
ken Hesu Kristo amang isalakan. Pudno unay ngagbababawi kami, kaasya na kami, pakawanin na kami kadagiti nalalabes sa basbasol mi. Kini palubos mo nga iti masakbayan, agserbi kami, ken ayaten da ka kuma iti napabaro apan nagbiag, iso amay paay, kadayaw ken gloria, iti nasantuan anagan mo. Babaan ken Hesu Kristo nga pumi, dagitoy itikid daw mi. Amen. Iturong nakatin palanasen di dalan agranyag em kadrupa kanyak kapno sikati naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Kastamat kanyak. Ulitik man. Naimbag ken naragsak nga bigat. Ayan, nga bigat. Ayun, nagyaman na kapo, nagitesungbat. Wen kakabsat ko launay, ket pagyamanan tayo iti Dios, gapo iti parabor, kaasi ken iti nawadwad nga bendisyon na, tenik ka na tayo manen, iti gundaway nga aglangin-langin. Iti daytoy nga gimong ni Apo nga iso nga intayo pagdaydayawan. Pudno launay nga adu pay laeng kakabsat iti agam-amak. Ta adu pay met dagiti awam pa hampay na injeksyonan iti baksin. Ngimno man pay kasta amu tayo nga iti Dios babaan iti nasantuan nga espiritu. Wenno pan nakabalin iti nasantuan nga espiritu. Ket adda kada kayo nga mga alwad wenno adda kada tayo. Isu nga iti daytoy nga bigat kasta launay itin tayo panagyaman, panagrukbab babaan iti pan nakabalin ni Apo tayo nga Jesus. Ket no kasano tayo nga ron nakablaawan iti tunggal maysa nga adda ditoy ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti awan kada tayo iti daytoy nga gimong no de ket adda kadagiti pagtainganda lokal ken kastamet dagiti adda ti sabali wenno ti balasyo na iti tao. Kakabsat ko, nagdingdingig kayo, wenno makipagmaymaysa kayo kada kami, agyaman kami, itikan kanayon nga kaagdayo kada kami, ken kastama dagiti karkararagyo. Ket no kasano itintayo panagyaman iti presensyayo, kastanto met nga iyaw-awagan mi, kakabsat. Dagiti tultulong, wenno dagiti banbanag nga isu nga pakaikaryan itin tayo panagserbi babaan dagiti datdaton ken sagsagot yo ken kadagiti apagkapuluyo kumaw-awla nga kan kanayon day takakabsat tanuin tayo agyaman wenno inte to agrukbab agdaydayaw ket sumarsarunon to daytan itin tayo panangiyawat dagiti banbanag nga kaskuma dagiti ni datdaton tayo. Isungay daytoy, isungay daytoy nga kanito ket sandak nga babalawen. Ta ibagbagak laeng iti rumbeng pastor dak. Siak ti pastoryo. Isungay bagbagak dagiti banbanag nga isut pakakiseknan daytoy iglesia tayo. Agyaman kami. Mabalin yung ipatulod kakabsat.
babaan iti bank number tayo, wino deposit ko tayo, kit mabalin yung tumot nga alaan, nito no bitbitin, nito no danto panawin nyo nga umay makipagmaymay sa face to face kada tayo. Iso nga dayto iti kayat ko nga ikan ti gatad na kakapsat, wino iti ikaman basit iti ni napin na dagdagsen nga panao tapno iti kastaket amuyo mat iti kasasaad tayon. Dano pakpakita minto kakapsat iti offering tayo iti kada Domingo ket kasla at pagkurkurangan na. Ngem mampay kastagyaman tayo kinapo. Taadda kayo nga kankanayon nga mangbadbadang iti anyaman nga aramid ni Apo tayo ditoy iglesia tayo. Kaya't kung ngay pakamumot, kada kayo kakapsat sakbay, ngay nakman na kablaawan iti tunggal maysa, nalpas iti tayo panag umunang panagsasao, panagtutungtong winumiting iti konseho tayo, iti kalman. Nangrugay kami iti alas 9, ket nalpas dayto iti alas 6:30 iti rabii. Hampay unay nga natalakay dagiti daduma. Isu nga kurang ti maysa nga aldaw nga panagmeeting gayam ti konseho. Ngem mampay kastagyaman tayo ta adu dagiti banbanag kaskuma iti report iti Now Ministry ken dagiti daduma pay nga committee nakabsat. Tagyaman tayo ken Apo ta adu dagiti ni naaprubahan nang nangrona iti biyang nga isu nga natutukan kanyak nga kaskuma iti outreach committee kakabsat ket ammo tayo launay no anya iti aramid iti outreach tayo ket dakkel daytoy nga pakaidayawan iti Ilocano ta iti maysa nga chairperson o iti chairperson iti committee nga outreach kitawan sa bali ni Kabsat nga Marilo Salazar Flores. Ken iti ni Church and Society kitawan sa bali no ti Kabsat tayo nga ni Ria Ramiscal. Ket dagitoy nga committee kakabsat ket dakkel nga pakaidayawan tayo dakkel nga badang nga committee daytoy iti iglesia tayo iti outreach. Isu nga tulungan nyo kakabsat, tulungan tayo dagito nga kakabsat. Tapno iti kasta rumang ayto daytoy nga committee ket may padayawan to ni Apo babaen iti Ilocanong congregation. Agyaman nak tamok nagdingdingig kayo ket adda kayon to nga susuporta kadakwana. Wen kakabsat iti daytoy nga aldaw ket intayo nga darambakan met iti naisingsingayan nga aldaw dagiti amma ket into madamdama kalpasan nga inak intay makablaawan am amin nga agkasangay wenno tumteng iti aldaw iti kalaysada ket numabalbalin to ket agtakderday tayanda wenno dagiti dadduma nga umaydan to iti sangwanan tapno niti kasta ket maikararagan kalpasan nga intayo makitanto dagiti ladladawan yo nga impatulod yo nga pudpudno launay nga gugwapo kayo. Yan. Ket rayan dagitoy dagiti kakabsat nga simmangbay iti panagkasangay da iti daytoy nga Domingo ket diak nga basaen iti tunggal may sa kadakwada no ket makita yo am amin dagitoy dita screen dagita da kakabsat ken kastamot dagiti kakabsat nga agasawa nga dimteng iti naisang sangayan nga aldaw iti kalaysada itinagan iti maymaysa nga gimong iti Ilocano itinagan iti Central United Methodist Church nang nangruna itinagan tinasantuan ken manakabalin nga nagan na po tayo ng Kristo at tuy kami nga sipupuso nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat iti narambak naragsak nga aldaw iti panagkasangay
ken kastamot iti aldaw iti kalay sayo. Ket isang sarunumi dagiti kidkid daw mi, ken dagiti karkararag mi. Nga ni Apo Dios kuma iti kankanayon nga maadda kada kayo. Tapnon iparikna napay iti ayat na wenno kaaddayo. Iti barumaning nga tawen nga isut impaay na kada kayo nga isumat iti daldalya sa atin nyo. Ni Apo Dios isukuma iti maadda kada kayo. Amen. Kas kino nakinatay kakabsat, intayo nga rod padayawan, dagiti ama nang nangruna si kayo amin nga daditoy. Ken, dagiti awan kada kayo. Ngem ladladingitin may kakabsat, no di kayo man nakaipasa, itiladawan nyo kat saan nyo nga makita. Ngem numan pa'y kasta, da kayo nga awan ditoy, kat si pupuso kami amang kabkablaaw mga kada kayo. Tinarambak na imbag nga aldaw, dagiti amama. Happy Father's Day. Kakabsat nga rod, tintay nga rod, imatangan, dagiti ni ladladawan, dagiti amama tayo. Paki yung ating mga father's picture, Ryan. Ay, si kapatid na Noel pala. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face.
kakabsat, dawatik amin dagiti ni Amma, nga ditoy kito may datoy sangwanan. May kayo to'y adda na isingsingayan nga ipaay kada kayo babaan iti worship wenno iti nurture committee. May kayo to'y na mayawat kada kayo. Pagtalin na rin tayo, iti awag, iti ITF, kan tayo iti espasyo. Yan. Daytoy iti pakakaitaan, pakaiwarawagawagan, iti ayat, iti iglesia tayo, nga kas iti yan. Pakaamuan tayo, akas Amma iti pagtaingan nga mangipapangulo, mangitadaulo dagiti pamati dagiti anak tayo. Kitawatin nyo daytoy nga si ayat kapsan ta mo milaunay wenno amo tayo launay nga addan pakalaglagipan nyo. Iti Central Church ket pudno nga agay-ayat kada kayo. Agkararag tayo. When apo atoy dagiti ammami nga isoda iti nang ipaduyak-yak nang patawad iti pamati. Pamati tapnon iti kasta maiturong nga addaan pagturungan na dagiti ni pampamilya nga isut impaay mo kadakwada. Pudno launay o apo nga daydayawam mi iti kinataknang kinatalgad iti biyag pamati wenno iti panangipaay mo kadakwada iti sagtunggal pamilya nga isuo Dios nga isut panang iyawat mo kadakwada nga isut pangaulwanda idaulwanda. Agyaman kami mo to apo. Tadagitoy ngam amami kiti sudang matenangi parang iti pamati tapnon iti iglesyam nang nangrona iti daytoy nga gimong nga isu daw apo ti maaramat akas adigi iti balay nga isut impatakderda nga gapuken ka. Wenno apo sikangaro iti maadda nga kanayon wenno mga alwat pay mangipaay kadakwada iti kired ken pigsa ket no kasano iti rag-o ken ragsak nga isu apo nga marikriknada iti daytoy nga kanito ket kasto ito kuma iti pariknam kadakwada iti maysa maning nga tawen nga isu nga indadaldalya sa atin. Sikangaro apo iti may tanok babaan dagitoy nga amami ket amumi daunay iti sareked mo isut ipaay mo wenno maadda kadakwada. Bendisyonam iti biyag, bendisyonam iti pamilya, ken kastamot ti pamati nga adda kadakwada. Iti nagan ni Jesus dagitoy o apo, iti kiddaw ken pagyamanan mi. Amen at amen. Palakpakan tayo man kakapsat dagitoy nga amma tayo. Happy Father's Day sa inyong lahat. Sige po. Thank you po. Ket nagtultuloy tayo. Tumakder tayo ngayon, kakabsat, palakay basa, iti nasantuan nga surat. Iti pesto na tayo, itang bigat, ket maadaw, iti may kadwa nga libro, nga insurat ni San Pablo, kadag iti Korinto, Kapitulo 6, versikulo may saging gana, iti versikulo 10 ket 3, ket kastoy iti na isurat. Dagiti rigrigat ni Pablo kenti panagaywan na.
Ket makipagtrabaho kami ket makipagtrabaho kami met kenkwana ket dawaten mi kada kayo adi kay awaten ti parabor ti Dios iti awan pagmamaayan na. Nakunana, iti tiyempo panakaipaay na dinengeg ka. Ket idi ay aldaw ti panakaisalakan tinulungan ka. Adtoy, ita iso ti tiyempo may barbeng adtoy. Ita iso ti aldaw ti panakaisalakan. Adi kam mangted ti pakaikulbuan iti uray anyaman tapno saan ang magbalaw ti kinaministro mi. Nudiket iti so amin talekmi ti bagimi akakasla mi ministro ti Dios ti adu nga anos ladladingit pakasapsapulan ken rigrigat panakababaot panakareprepet riribok araramid panagpuypuyat ken saan apan pandangan abiyugen iti kinadalus ti panakaammo tinabayag a panagiturtured ti kinamanagayat ti Espiritu Santo ti ayat apudno abuyugan ti sao ti kinapudno ti panakabalin ti Dios gapu iti kabal ti kinalinteg ti makanawan ken iti makatigid gapu iti dayaw ken ibabain gapu iti dakes a damag ken tinaimbag a damag akakasla mangululbod ngem napudno akasla di amammo ngem namamuan unay akakasla nga nimatay ket adtoy asibibiyag kami akakasla madusdusa ngem saan kami ang mapapatay kasla naladingit ngem agnanayon asiraragsak kasla panglaw ngem papaknangen mi dagiti adu akasla awan na kami awanan kami ti uray anya ngem kopikupan mi dagiti so amin a banbanag awan ti di kam imbaga o taga Korinto ket ti puso mi limawa kata kayo san kayo mailitan kata kami ngem mailitan kayo kadagiti puspuso yu metlaeng ket kas supapag daytoy kasaukay akasla anak lumawa kay met kuma. Iti pa nakaibasa, iti Ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo, babaan, iti pa nang isurat ni San Marcos. Iti kapitulo 4, manipod iti versikulo 35, aging gana to patapulok at maysa kastoy iti bagbagana. Idi sumipngeten iti daytamat laeng nga aldaw. Kinunan ni Jesus kadagiti adalan na bumalasyo tayo. Pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus ket pimbalasyo da. At dapay sapsapali a bilog anak ikuyog ken kuana. Pagamuam nagangin iti nakapigpigsa. Timao dagiti dakdakkel daluyon anang sapsapwag iti bangka. Iti kasta nganganin mapno ti bangka iti danum. Adda ni Jesus iti kutet iti bangka matmaturog ang nakapungan. Rinieng dagiti adalan na. Maestro kinunada. Awan ayatan yaman keng ka nulumned tayo. Mangon ni Jesus ket binilin na iti angin. Agsardeng ka. Sana kinunay ti daluyon agtal na ka. Nagsardeng ti angin ken nagtal na ti daluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan. Apay ngagputeng kayo. Awan pay kadi iti pambati yo. Ngem kasta unay iti buteng da. Ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katataon na daytoy. Uray ti angin ken ti daluyo nagtungpal ken kuana. Daytoy
iti saksao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Tingarot again iti sagana iti Ilocano Choir ngayon.
iti Dios. Kadatayo. Ket no kasano iti kinapudno iti Dios iti tunggal maysa kakabsat. Ket ipudpudno tayo met nga rodin manen iti agdengeg. Kadagiti sa sao ni Apo na San Juan babaen iti anak nangin patulod na kadatayo. Amo tayo launay dayto nga kabsat tayo kakabsat. Isunat agdamat atang judge iti Tagaytay City. Ket kung kuna natatay, awan ni bakit ko, ket anak ko, sa nakas nga bigat ko na ket sumro ti vertigo. Iso nga siya kultan pastor tadat yu tata, manana. Ket dito nga kapsat tayo, ket napudno na unay, nga iso tagisurusuro mo, iti Sunday School, iti Nax, iti nabayagan nga panawan, iti bigat, alas 7. Kalpasan iti Nax, ket pagtaray dumanin nga umay dito. Pastor, di kapudno, nagito'y nga kakabsat tayo. Iso nga, iti mangiwaragawag, iti sarita ni Apo, nga pudpudno launay, nga may samat nga ama, iti pagtaingan. Saan ko nga patinaganan, tawan sa bali ni Judge Edwin Larida Jr. Imbag bigat yu amin. Iraman ko dagiti kabsat tayo nga naka-online nga buy amet ti worship service tayo kada jay tainganda. Get happy Father's Day. Off day tayo tatangal daw dagiti amma. Bawal maglaba, magsaing, bawal maglinis ng bahay. Ngem joke lang data. In reality, the father's job is a 24/7 responsibility. Before I go on, nagyaman ang pagundaway nga inted ni Pastor Amor, nga kanyak, nga mangbingay manen ti mensahe kada ito'y Father's Day. Ni Pastor Amor, no hanyo mo, kay ayam ko ti basketball. No, the game me, the United Methodist Men, Ken Clergy. Nalay nga gay ayam ti basketball ni Pastor tayo. 2 years into the pandemic, our lives were never the same. Saludsud tayo. Kano tayo agsubli ti normal na bibiyag tayo? Even our celebrations of special occasions like today's Father's Day have somehow been muted. Bawal ti gathering nga ado, tattaw. Dagiti naganak kayo sa anda makaruwar ti balay. Dapapangarod ken ni Mama, ket naka-lockdown da jay balay ni jay San Jose del Monte, Bulacan. Ti idwa nga tawenen. Bisbisitahin ni Suda, si kami nga kakabsat by rotation twice a month. Ket nagyaman na kadagiti pa pastor tayo ti Central ken Nax United Methodist Churches. Nagbisbisita tapno agserbi iti communion kadakwada. I don't want to sound pessimistic, but our world today is in chaos the past 2 years. This pandemic has brought us untold miseries. Our world literally is suffering and hurting.
with around 4 million lives lost already, some of whom were even very close and very dear to us. The pandemic is hitting us right in our own homes. This pandemic, in terms of casualty, has already surpassed another similar deadly pandemic. We call that the Spanish flu of a century ago, which claimed 2 million lives. Even the rich countries are not spared. Adu ti kababayan tayo ket naikat ti trabaho da. Adu ti agrigrigat pati dagiti negosyo ken negosyante. I'm sorry to deviate a bit from our usual message of Father's Day. But I'd like to share to you my message to the Bulacan United Methodist Men last Sunday in the worship service of our church there in Balagtas, Bulacan. New Life in Christ United Methodist Church. When they invited me as their guest speaker, Amuyo dayjay simbahan tayo jay Balagtas, Bulacan, ket na renovate, na rebuild dagiti United Methodist Men tayo jay Bulacan. Literally, they did the carpentry work, the repainting of the church. With their money, they bought the lights, the electric fans, etc., etc. Dayjay worship service ket dedikasyon, dayjay simbahan after nga ma-renovate dagiti United Methodist Men. Dagiti amma tayo jay Bulacan, Philippines Annual Conference. Ket idi nagsarita kanya last Sunday, I chose the passage in the book of Nehemiah in the dedication service to congratulate our UMM there in Bulacan for their significant efforts in rebuilding a torn down church. The book of Nehemiah tells us about the experience of the returning Israelite exiles to their homeland in Judah. After years of living in exile and in slavery in Babylon, after that empire has destroyed their homeland as a result of conquest. The Babylon Empire, as God has promised, was likewise brought down by the Persian Empire. And the Persian Empire, through King Cyrus, allowed the return of the exiles. And Nehemiah, the governor of Judah at that time, and a prophet also, led in the efforts to rebuild their homeland. In all these experiences of Israel, the nation of Israel, we see the hand of the Almighty God. It was God Himself who promised them of their return, and so they did return to their country. The rebuilding was in God's agenda too. The rebuilding was in God's agenda also. No doubt about that. But the agenda of rebuilding has to be set in motion by the people themselves, led no less than by the brave men of Israel, whom I presume were fathers like us. Nehemiah led in the rebuilding of the walls of Jerusalem and the destroyed temple. Ket amuyo no anya ti dumduma kada ito rebuilding project Israel, Judah. Before the people got into the actual work of rebuilding, they went through rituals of purification, led
by the men of Israel. They underwent a purification process, cleansing of their hearts, minds, and their lives to make them or to be put right in the relationship with God again. They confessed their sins and recited the confession and repentance. Wala nang Second Chronicles, ang buyo dito yung passage, the Bible. If my people who are called by my name shall humble themselves, turn from their wicked ways, and seek my face, the Lord declares, then will I hear from heaven, will forgive their sins, and heal their land. 2 years into the pandemic, and here we are, still battling the deadly coronavirus, COVID-19 virus. We hope to see an end to the unseen enemy this year with the global rollout of the vaccines. And after that, the process of rebuilding begins. Mamatiak nga ti rebuilding ti nasyon tayo, ket panguluan dagiti amamma tayo. Ti pamilya tayo ket isu ti basic social institution. As to the definition of a father, a wise man once said that any fool can sire a baby, but only a real man can be a father. As the father of our nation, we expect our President Duterte, to lead in this rebuilding process. As the fathers of our respective homes, we can help our country in this significant rebuilding process. Kunada nga rod, no Mother's Day, ti mother, ti asset na, ket puso na, which signifies compassion and love. But the father, the asset of a father is his sturdy arms, no? Which signifies strength. You remember the days when your father, when you were still young, your father carrying you in his arms, wherever, in your excursions, when you go to sleep when you were a baby. But remember those days, no? When you piggyback, no? Your father. So, we really need our father because of their asset of strength. May panggap ka dito rebuilding process of our country and of our world. Saan ko malipatan dagitiin sa ni former First Lady Michelle Obama, ti Estados Unidos. Asawa ni former President Barack Obama. Kunana, my husband, referring to President Obama, and I do everything we can to put our children first. And that can be challenging. When? Pero mo, presidente ti may isang powerful na nation, but they make it a point to put the concerns of their children first. And that can be challenging. We want to make sure that we are at their parent-teacher conferences. They get to go on trips in their excursions. Pag-prepare ng mga pagkain nila siguro, baon nila, etc., etc. Even being the President of the United States, referring to President Obama, my husband, his first and most important responsibility is being father to our children. Because if she cannot do that, then he cannot do it for the rest of the children in this country. And I feel the same thing is true for me. Well said, right on the dot. The bottom line is responsibility. A father is a responsible person. Gisursurak ti J. College of Law, favorite ko nga legal tenet detoy kanayon,
kunana jay sibilo tayo, every person should act, every one of us should act with the due diligence of a good father of a family. That is what we call responsibility. There is always the analogy that the word responsibility, a responsible person, is likened to a good father of a family. But responsibility is not the same as being perfect. A responsible father or person is not necessarily a perfect individual. We all know that even godly and righteous people in the Bible, in Bible stories, are not perfect. Abraham, the father of our faith, is not, for he took matters in his own hands when God promised him an heir in their old age with his wife Sarah. Nabuntis niya yung yung katulong, di ba? Doon niya, yun ang interpretation niya nung to be a father of all nations. Hindi niya inintay yung action ng God. Okay? Took matters into his own hands. Jacob, the father of the nation of Israel, from whom the 12 tribes came, was not a perfect father either. He was a deceiver because he played favorites among his children that led to the slavery of Joseph in Egypt because of his father's jealousy of him being a Jacob's favorite. Kita mo yun, ni Jacob, he stole the birthright of his brother. So he was a deceiver. King David was not a perfect father because he was an adulterer. Amo yung nangyari kanya ni Bathsheba, a married woman. Okay? And to an extent, we can even consider him a murderer kasi pinapatay na dahi asawa ni Bathsheba. Tapno lang maasawa na ni Bathsheba. And look at the consequences. Even his own son, Absalom, led a rebellion against him, which speaks something of the way he has raised his children. The best thing, however, is God's grace and love for us. Bottom line is responsibility in our building and rebuilding process. But still, the best thing is God's love and grace. Oftentimes, our efforts and our character fall short. But by God's grace, we are rebuilt, transformed, and renewed again. The best illustration of God's grace and love is shown in the parable of the prodigal son. What is needed of us is purification and cleansing. Accept responsibility for our sins and transgressions. Come to the throne of grace for forgiveness, and God will do the rest. In closing, let me say, we are not all perfect. We are not all perfect individuals, whether as children or as parents. Let us follow the example of our Lord's God's love and forgiveness. Always remember the story of the prodigal son in the Bible. Life is short for grudges and negativity. As a trial court judge, I've witnessed and I've heard cases, resolved cases of conflicts in the family, of abusive fathers, of abusive children. Pag tumatanda na yung mga magulang nila, gumaganti itong mga anak. Of battered wives. You see the conflict in our world. This is the result of a fallen world. But life is short for grudges and negativity. Let us forgive and love one another as our Lord God has shown us.
Let us forgive and love one another. This is the message I want to leave to everyone, as our Lord God has shown us. God is good. All the time, God is good. Happy Father's Day. God bless. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tangarod iti panawon ti panangidaton ken panagyaman. Idaton nyo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot, ken dato na pagyaman babaen kadagiti bank details iti Central United Methodist Church may parang iti screen. Ket no awan kabailan tayo nga may idaton babaen iti online banking, mabalin tayo mat nga umungan dagiti sagsagot tayo tapno mamin pinsan ay may daton inton mabalinen ti agumong iti gagangay panagdaydayaw tayo. Ket tumakder tayo ng orod apo ta kantayen tayo iti isut gayem tayo ni Jesus. Isut ti himno ti panagyaman. Isut gayem tay ni Jesus, linakam natin ito. Mas maso tayo na baut, ken kwanay ngarun, ket ikararatay ko, masul tayo aduna, namnamaen nga ited na pakawan di mamingga. Di tayo mamaktito, alilaw ken suliso, di natay bayan ni Jesus, ken kuana intay ngarun. Awan gayem kas ken kuana, ladingit po kawena, di kapoy tayo amuna, ken kuana intay ka. Rarag tayo. Weno o apo, pudno launay, nga babaan dagay nga sasaom nga isu o Diyos, mangipatakder manen dagiti pagsayaatan iti iglesia. Kami iti may samanen o Diyos nga karit iti panagbiag nang nangruna kadagiti amma iti pagtaingan, ket ammadan tumet iti pamati. Agyaman kami ken ka o apo mo nga isut inaraman amang ibingay dagitoy nga nasantuan abalbalikas. Ket sapay kumata dagitoy nga balbalikas wenno sasaom o apo ket masalan iti tunggal maysa kadagiti kaunggan iti puspuso da. Tapnon dagitoy katagpaay nga sarkedked, pigsa ken kastantumet akired iti pamati wenno iti panagbiag numan pay adda kada kami iti COVID-19. Wenno apo agyaman kami kadagiti anak mo nga isudat nang ipaay iti bibiyag da ken kastamet o apo
nga ibingbingay da wenno ipulpulang da dagiti banbanag nga isu nga parabor mo kadakwada kas kumadag itoy nga sagsagot a pagkapullo ken kastamet dagiti datdaton nga isut impaayda akas iti bagbagida nga pudpudno launay nga idaton daken ka wenno Apo giyaman kami tado dagiti anak mo nga pinaraburam iti panagbibiyag da inig kami sudaw Apo iti pagsapulan da insalakan mo Apo iti anyaman nga pagpegad rinepet mo ti pudpudno nga ayat iti pagtaingan da nga isu o Dios impaay mo kadakwada ken dagiti dadduma akas talaunay iti panagtulnog da o Apo kas kadagiti anak nagtulnog da launay kadagiti ni naganak kadakwada ken kastamet adu kadagitoy ngan anak nga nagturpos da o Apo kadagiti banbanag isut kalkalikaguman da iti panag-eskwela da amumi launay no awang kakadakwada o Apo awan maaramidan mi isum amin dagitoy ket pagyamanan mi dagiti nay warwaragawag nga mensahe babaan iti kanta giyaman kami o Apo tainikam ti gundaway wenno talento dagitoy nga anak mo nga isuda nga mararamat mo iti anyaman o Dios nga kanito kasi iti anak mo nga isut inaramat mo iti nakadado nga banbanag nga isut impaay mo kadakwada dawdawaten mi iti kaadam iti biyag sa lunat iti anak mo nga isut impaay mo nga impatakder mo kada kami iti daytoy abigat wenno Apo adu dagiti kayat mi wenno keddeng mi adu Apo dagiti ni plan-plano mi adu Apo dagiti banbanag nga isut kayat mi iti daytoy nga panagbiag isungarod nga da kami ti sangwana mo Apo nga grukbab wenno dumawdawat iti kaasim tapnon dagitoy nga isu Apo nga plan-plano wenno kidkid daw mi ket ammo mi nga ipaay munto kas kumadag iti anak mo nga addaan sagsagubanit da iti panagbibiyag da paimbagam nga rod isoda o Dios ipulang mo iti karadkad kadakwada dagiti sagsagaba ti anyaman o Dios nga banbanag waya-wayaam kadi isuda dagiti agkasapulan iti trabaho si kangarod ang ipaay dagiti agkasapulan iti talna iti pagbibiyag da ken kastamit ti panpanunod da nang nangruna dagiti kakabsat mi nga awang kada kami no dekat addada iti sabali nga nasyon addada iti banger iti taaw sapay kuma o Apo tasika iti mangpatalged iti panagbibiyag da alwadam nga rod isuda wenno Apo adu launay iti kayat mi ngem ammum ti kang runa no kasano daytoy nga pamati ket turumangay no kasano o Dios daytoy nga iglesia ket addapay nga may waragawag iti kinaimbag mo tasika nga rod Apo iti mga ramat iti tunggal maysa kada kami tapudno launay nga maikari kami kenkan gapu ta pinakawan mon dagiti adu nga pagkurkurangan mi dagitoy nga anak mo Apo nga dayti sangwanam patgam ko mga rod no anyaman dagiti kiddaw da ken awaten no anyaman dagiti pagyamanan da kas dagitoy nga anak mo si kami amin nga mangnamnama iti parabor mo bendisyonam iti pinagbibiyag mi dagitoy Apo iti namnama mi dagitoy o Dios iti kiddaw mi ken pagyamanan mi iti nagan ni Jesus amen. Lapit tayo tiada, awit ay nadagsenda.
ayamuna ken kuanain tay ita nuyaw ken patumapay ni Jesus ti kamangan iten nato ti saranay kental na di agsarnay. Iya makenanak kumang ken Espiritu liliwan dayawen nga ipangruna di langit ken di dagat. Amen. Kakabsat ko ken ay ayatek ida. Intayo nga ro dawaten iti nananay nga bendisyon ti Diyos sa mga sa dilangit. Iti ayat bileg ken kastamet no kasano nga manangisalakan ni Apo tayong Jesucristo. Iti kaadda akan kanayon tinasantuan nga Espiritu na tapnon isalakan na ka wenno salakniban na ka kitawatin tayo ita ken itiag na nayon nga wan inggana. Amen. Angeles